Sôn ydw i am Manon Rhys a'i nofel hi Neb Ond Ni, y gyhoeddwyr Gwasg Gomer eto. Wel, yr ysgogiad ges i sgrifennu'r nofel oedd dwy record y gyhoeddwyd nôl yn y 70au, sef Fiwch i Rioed yn Morio a Yn ôl i Gwmryd y Rhosyn, dwy record gan David Iwan ac Edward Morris Jones. Ac oedd un gan yn arbennig yn gafel. Tir dandro hyd y llwybr troed sy'n cychwyn o'r talcen y tŷ ac yna fe gyhoeddi weled rhyfedd o daili. Ac yna mae'r gan yn mynd mlaen i sôn am rhedeg rasys a dringo'r coed. Ac o'n i'n dechrau meddwl, beth am blant na fydd ddim yn gallu gwneud yr holl bethau? Mae plant Cymru y Rhosyn yn ei wneud. Fi o Dewi ddim yn hir yn ysgol Llan. Na finna chwaith. Mi gawson nhw ddigon ar ei antics o. Ac mi oedd hi'n lot rhy anodd mynd anghadar i fyny'r llwybr a thros y grisiau cerrig at yr iard a thrwy'r hen ddrysa cil. Dyna ddeudon nhw. Ac nad o'n i'n gweld yn ddigon da. A be oedd pwynt sodro anghadar i o flaen y bwrdd i a fi'n gorfod craffu a gweld fawr ddim? Dim pwynt o gwbl. Dyna'r ateb. Oedd hon yn nofel eitha anarferol. Oedd cymeriadau'n anarferol. Mae siriol yn anabl o ran ei chorff. Dyn ni ddim yn hollol gant y cant yn siŵr beth yw anabledd Dewi. Dim ond bod ganddo fe drafferthion mawr, dybryd. Maen nhw'n goffod mynd o y pentre cefn gwlad cysurus mae lle maen nhw'n byw i'r ysgol. Ac bod yr ysgol ar y cyfan yn brofiad da, bod y profiad yn un adeiladol ar y cyfan, mae'r problemau'n aros. A dyn ni ddim yn cilio oddi wrth yr anawsterau mawr sy'n wynebu'r ddau blentyn a phawb o'i cwmpas nhw. Mae'n ironic iawn, mae llun o haul mawr sydd ar glawr y llyfr yma, oherwydd o bob peth dyw e ddim wir yn llyfr heulog. Thema y gystadleuaeth yn y Steddfod Genedlaethol oedd gwrthryfel. A dwi wedi trio portreadu gwrthryfel y rhieni, mam siriol a tad Dewi, yn erbyn awdurdodau mewn gwirionedd, oedd yn ffeiledig i roi cymorth iddyn nhw. Fe ges i alwad. O Dewi wedi jengid mas o ysgol Llan. Diflannu, Menter Jones bach. Heb ddweud bw na be wrth neb. Sio tynnu Menter fi, a chithau bod i watcho fo bob munud. Dowch yma ar unwaith, Mr Morgan, Menter fe. A na beth nes i. A ffaso crowd fach wrth y gat, yn cael ei hala ffordd hyn a'r llall, da Dr Glyn o bawb. Yr afon, Menter fe. Dyna lle ddechreuwn ni. O'n i na i blan nhw, gweithio'r fegin glwc. A fi weles i fe'n stret, yn eistedd ar un o gerrig yr hyd i drad yn y dŵr. Dewi, wedes i. Dewi? Gan drio bod yn dawel a diffwdan, ond i ddim eisiau rhai ofon iddo fe. O'n i mor falch i weld yn saff. Dau Menter fe, y san ysgidiau. A phwynt at i drad, a golwg pyslan ar ei wmad. Damia, maen nhw'n lib. Gwrs i bod nhw'n lib y twpsyn, na beth o'n i'n moyn weid. Ond beth wedes i oedd, paid â becso Dewi bach. A thynnu dradau mas o'r dŵr.